Agoo, nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, nyɛmimɛi Odehe abii, miiba nyɛ omanye ee, miiba nyɛdɛŋ omanye. Eŋɔɔ minaa waa akɛ Yehowa efee dromɔ ŋmɛnɛ wɔna ebakpe shi yɛ biɛ ekoŋŋ. Miiba nyɛ omanye. Ekolɛ he ni oyɔɔ, leebi ni. Mɔ ko maŋ hu lɛ shwane, ekroko hu lɛ gbɛkɛ ni. No hewɔ mikɛɛ ojekoo, naakoo, oshwiee, miiba nyɛdɛŋ omanye. Miisha nɛkɛ mfoniri nɛɛ mikɛkai bo akɛ wɔjaku maŋ Ghana ena afii 60. Ghana eye 60 years old. Miisha mfoniri nɛɛ ni mikɛkai bo akɛ ni wɔna afii 60 nɛɛ, nibii pii yɛ ni wɔkase, nibii pii yɛ ni wɔna, nibii pii yɛ ni esa ni wɔfee. No hewɔ mfoniri nɛɛ ni misha kɛ ekrokomɛi ni masha otsi nɛɛ mli, aloo afi ni ka wɔhiɛ nɛɛ, eji mfoniri ko ni mikɛbaakai bo nɔ ni tsɛmɛi fee kɛha wɔ ni amɛkɛtswa jaku maŋ Ghana amɛma shi amɛha wɔ. Mikɛbaakai bo nɔ ni ji mi hu kɛ bo wɔgbɛnaa, bɔ ni baafee ni mi hu kɛ bo hu wɔbaanyɛ wɔwa ni wɔtswa wɔmaŋ wɔma shi. Masumɔ akɛ shi otaoɔ be ni obo toi. Makpa fai akɛ shi otaoɔ be ni okɛ ohe awo mli. Bo toi ni okwɛ gbɛ nɔ ni bo hu obaatsɔ ni obaanyɛ okɛwa. Miibi shade kpakpa ee. Miibi nɔyaa kɛ shweremɔ miiha wɔjaku maŋ Ghana. Ni miibi hu akɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ hesɔmɔ, wɔ fɛɛ wɔkɛ ekomefeemɔ, wɔ fɛɛ wɔkɛ ekaa, wɔkɛbaatsu nii ni wɔkɛtsi wɔmaŋ Ghana yisɛɛ. Eŋɔɔ minaa waa akɛ mina nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, ni miibi akɛ shi obaato be ni obo toi, obaato be ni onyiɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ sɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ mi toi bo. Kɛ Yehowa fee dromɔ, nyɛbaanu he ekoŋŋ. Nyɛtsulɔ Nii Adokwei nɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa ni omanye jurɔ abla nyɛ fɛɛ. Kɛ Yehowa fee dromɔ, nyɛbaanu he ekoŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.